Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тарихи шешімдердің салмағын елге салмайтын көшбасшы. Ал 5 жылдан соң біз Түркістан қаласынан танымай қаламыз деп ойлаймын. Қарапайымдылығын ізгілікке жалғайтын жанашыр. Адамды тыңдай алады, айтып отырған мәселесін өмірге әкелуге толық мүмкіндік береді. Өз ұлтын әлемге танытуды ойлайтын саясаткер. Бір жерге барсаң, бәрі біледі Қазақстанды, Назарбаевты, Астананы. Өзіне адал достарын тыңдайтын мейірбан. Он продолжал кататься, и через месяц он на Чимбулаке сломал ногу. Получается вот то, что о чем говорил президент. Ұлт намысын армен қорғайтын батыр. Жігіт ретінде тұрып беруі. Күресе, күресе, төбелесе, төбелесе. Салауатты өмір салтын қолдайтын президент. Бір спортшы үшін сен елбасын хабарласып, сенің қал жағдайын сұрағанда одан артық не керек? Ақталмаған сенімге көңілі толмайтын адам. Біздің байлығымыз бүгін ол мұнай емес, ол газ емес, ол ел бірлік. Ұлтына адал жандарды қолдайтын елбасы. Өзіңнің ұлтыңа, мемлекетіңе адал, таза берілген болуың керек. Ғұмырын бейбітшілікке арнайтын перзент. Елбасымыз сұрайтын мәселе мұсылман жамағатының ортасындағы көңіл күй. Шынайы мереке күндерден қалмайтын азамат. Тұңғыш президентімізді арнай шақырдым. Экономиканың ертеңін терең аңдайтын тұлға. Елбасы жастар саясатына өте көп көңіл бөлетін өздеріңізге белгілі. Үлкен істер атқарған, үлкен жүректі көшбасшы. Нұрсұлтан Назарбаевтың жұрт назарындағы жаңа портреті. Асыл арнада. Үлкен кісі.